egentlig best blir det når jeg er veldig nærme deg, egentlig. Må jeg være enda nærmere? Questo è quel che che interessant, l'ir al cunfin e forse er provare ad ir sur il cunfin, oder? Il passlung è stat quel chi ha güdà mai cur ch'el d'eira ferm amalà e tras quai es quai sü gnü amo plü üna amo plü üna ferma e granda colliaziun. Cur ch'eu sun gnü amalà, là d'eira tanter ils meglers passlunghists da quella età. Veramaing sun adüna stat davantvart. Il sömmi d'eira da che cha'l passlung vegna gnà ün di al manster. Davent da veramaing cur chi d'eira 14 es alura be amo i bachap oder mal vainter, na rivar da dormir, ingün appetit, mal il tschè. Il corp nu funcziuneva plü. Els 31 mai del 2007 d'eira lura i a l'ospidal per controllar tot bleras differentas controllas sur trais dis veramaing, ma davo duos uras n'ha lura tschüf la diagnosa leuchemia. E hai natüralmaing d'eira quai d'eira quai schon ün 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 schoc. Quel tip leuchemia ch'eu es il tip cancer che tü hast la pü intensiva chemoterapia. Dad ün di a tschel s'ha tschüf quista diagnosa e e s'ha stü chattar giò cun quai. E quai ha fat Corsin, craja amo meglder da mai ha'l fat quai, perche ch'el n'ha mors el n'ha mors schon ferm landervia. Also nüglia uossa n'hai ün figl ün figl amalà. Ma cha quista malattia sa esser talmaing maligna e minchün nun ha nun ha la schanza da gnir frisch darcheu e chi va darcheu bain. Ussa schi nun han üna schmaladida pliongia alura duna schon schliep pigl ün hotdog. Ja, bitteschön. Kann man schon Hotdog? Wegen vorne Kiosk hat. Das Erfurt, echte. Erfurt. Ja, Erfurt, vorne okay. Kiosk. Okay. Schönen Tag, ciao. Danke. Ma porca una fom. Quello è pien da na vender ingün. Damazi. Sauce. Ah, quist è ün hotdog. Hotdog. E pigl ün hotdog. Danke. Danke. Ja, quella scena, also da quella m'algordevo ussa mo fich bain. La situaziun para ussa fich lustiga, er per mai svess, oder? Sche vez quei ussa malà, punta quei era uschè quellas effects secundars della chemo chi fevan gnir a mai uschè ün pa grit e aggressiv. Noscha glüna e sche lura veva fom e nu tschüffeva quai, lura d'eira quai svelt ün ter Tiefschlag. El saveva schon amo che da rir durant la chemo süls skis, ma nun d'eira pü clera mai veramaing che quai d'eira fingià in october, also be trais, quatter mais davo che la chemo aveva cumanzà veramaing, oder? Ah, bist du schlecht in Form? Ah, okay, dann schau jetzt auf die Seite hier hinunter. Sche m'algord inavo co ch'eu m'senteva là durant la chemo, alura eu n'ho savis listess quant bain ch'eu che feva veramaing passlung, alura sun bod svess ün pa impreschiunà, sto dir. Na. E beh, quai d'eira uschè uschè mumaints d'eira natüralmaing Gold wert, oder? Per mai svess e per mia psiche. Che n'ha immez la chemo listess pudü ir süls skis, obwohl che eu m'senteva stanguel e debel e tuot quai, ma halt listess vis che possa amo adüna far, eir scha tuots dischan a mai veramaing che i nu va. Tras quist cortison quai es quai es halt schon curius che chi quai boffa si. Quai d'eira grev, eh. Impustüt la fatscha chi d'eira uschè uflada sü. Hai, tuots chi guardaivan per tai aint oder e pensevan quel stess forsa hai, mangiar pü pac o uschè oder quai pensevast lura oder svessa. Meis cheu es am sun schon irgendwie important in ün möd, oder? E quai ha forsa schon eir da che far cun cun qua culla malattia chi veva, perche che là nu veva svess la controlla sur d'uschè robas, oder? E uossa possa far quai e fetsch quai jent. Quai è schon ün pa ün uschè ün pa ün hobby da mai uossa, ad ir uschè ün pa in tras cità e lura chattar uschè cools lös per far fotografias e lura schi vegn üna coola foto our da quai es amo es amo cool, hai. Du ser hele trappa og kanskje noen. Sche vuless gnir influencer, lura stess esser ün pa pü activ sün Instagram co quai cha sun. Fühlst dich wohl? Am ganzen Trarada. Hai stübgià sur dalla mort? Hai schon. Eu nu riv da discuorrer sur da quai. Discuorras cun inchün sur da sur da quels impissamaints che ti has Na. Quai nu lessa na. Hai, natüralmaing sa pensavi da quai, oder? Quai es automatisch, tü es in üna situaziun, ma listess craja cha eu n'ha pensà veramaing fich pac vi da quai. In congual cun quai cha vess pudü pensar vi da quai in uschè situaziun. Da là nan also craja cha E non ha ussa fatg mai Kopfzerbrechen sur quella dumonda. Cun mei svess, oder che co es schi va schi va fossi. Ai, dess lura fin, ma eu craj cha quai es different per minchün e la fin dels quints nun nu craj cha quai es üna productiva dumonda cha cha tü poust far a tai svess in quella situaziun là stoust halt improvar da focussar sün sün otra roba co sün quella dumonda. Las chommas d'eiran veramaing be mo ossa e pel. Sche tü nun hast absolut ingüna forza, ingünas musclas plü, esa grev da muantar. Listess pel ceder important che fer valch. Qua in mincha cas dovrà gronda motivaziun e blera motivaziun per überhaupt far alch durant quel temp. E da vegneva quella motivaziun? Ma alla fin dels quints al schon dal passlung che id eira adüna halt il böt da lura rivar uschè svelt co pussibel inavò süls skis, davo cha sun a fin culla terapia. Oh. Bundant ün on e mez davo ch'ad eira fin culla chemoterapia sun stat lura champiun svizzer. Veramaing incredibel che quai aveva funcziunà. Per mai d'eira in quel mumaint quai il plü grond, oder? Schweizer Meister. Il sentimaint ch'aveva es crai veramaing ün dals sentimaints che tü plü che facil nu rivas da reproduzar in oters in otras robas sco aint il sport. Precis in quel möd, uschè intensiv e uschè unerwartet. Direct davo la matura veva lura fat müdada our a Tavo. Da là davent era veramaing passlung meis manster. E là d'eira eir fingià aint il cader da Swisski. Go, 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 go! Zwei! Dai, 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 dai! Sauber! Gut gekämpft. Dann ha gnü üna stà che sun stat propi fich fich fit dal 2012, ingio cha n'ha dürant blers intervals veramaing sun rivà da da dir mit cun cun Dario là quel quel stà e quest quest lura es stat uschè quasi uschè ün pa ün wow-effect, oder? Chi ha dat extrem motivaziun. Ma là d'uton lura sun gnü amalà. E n'ha gnü mincha unica stagiun üna ferida o üna malattia pü severa chi ha tut daventa mai dapü co duos mais da la stagiun. Id es stat üna düra via. Eu n'ha pensà bleras jadas eir piglia'l propcha la la güsta via. Quai es veramaing l'unic scopo che n'ha fat fin uossa, oder che n'ha simplamaing adüna vis aint in trenamaints che veramaing sche rivan eir da restar frisch, lura füss fich bler pussibel. Puls ist gut. Puls ist gut, ja. Wie lange laufst du schon? Eineinhalb. Gut. Eineinhalb Stunden. Qua n'eir muossà diversas Junioren-Weltmeisterschaften e in l'Europa Cup. E d'el eir fich dastrusch puncts aint il Weltcup. Lura sun eir darcheu gnü amalà cul Pfeiferisches Drüsenfieber e n'ha lura gnü veramaing trais ons problems cun quai e Quei fa ün pa mal, quei fa ün pa mal al cour. Causa chi sa precis, el proua e proua e proua e vegn adüna darcheu alch chi batta cunter. E quai es in principi es quai halt per mai adüna darcheu stat ün pa ün segn da seis da seis corp. Id es massa bler, ho? Perche d'eira 25 han alura halt büttà ora mai our dal cader e davo aveva halt da provar da chattar sponsurs privats chi chi han lura dat la pussibiltà da finanziar da viver inavant meis sömmi co passlunghist. D'eira fich stret. Quai d'eira güst güst uschè avonda, oder id eira avonda perquai cha n'ha halt lura eir fat il verzicht sün tschertas robas cha veramaing Eu vess forsa jent fat, sco per exaimpel ir a fisioterapia bler pü regular. Ma quai nu d'eira halt pussibel, oder? Davo però sun halt lura gnü sün Norvegia. N'ha lura halt vivü qui co passlunghist. Daspera ch'eu aveva ün'amia norvegiaisa es Norvegia eir il pajais dal passlung. E qui es uschè blers passlunghists sün ot nivo chi d'eira simplamaing uschè cha pudeva be profitar. La motivaziun e il plaschair d'eira adüna quia. Ma uossa s'ha quai simplamaing müdà ter drastic. Uè. Ma esch nar. Na, perche? Quai nu daja. Derweil die Vorhand hier stehen bleibt gegen den Wind. Sun crodà ün pa in üna fora mentala e nu sun uossa pel mumaint amo veramaing rivà ora da quella. Quai es uschè ün pain con depressiun, oder? Chi s'es aint. E pel mumaint es nun hai eir propa ingünas, veramaing ingünas emoziuns e sentimaints invers il sport dal il passlung ch'eu am veramaing. Eir sche meis sentimaints invers il passlung pel mumaint sun uschea disturbats veramaing e uschea co ch'eu nun ha mai gnü, es listess stat extrem grev da decider da schmetter, perche chi'd es simplamaing stat qua cha n'ha ussa fat ils ultims set, ot ons co co professiun. Lura publichesch ussa, ha? Eu sun pront. Ussa esa fat. D'eira ussa fich curius cur cha n'ha ussa appunto publichà che che schmett es quai veramaing i complettamaing sainza emoziuns e quai am muossa simplamaing chi'd es definitiv la dretta. decisiun da smetter e da far alch far alch nouv. E hai, que que es dad üna vart fich puchà, perche cha eu vess jent schmiss mia carriera cun grondas e bunas emoziuns, ma la situaziun es co ch'ella es e oramai es uossa ia fin uschea. Al prüm n'haja veramaing adüna cret na, okay, eu nu fetschel ski be quai sül canker. Ma ils ultims duos, treis ons es el propi stat uschè cha n'ha gnü extrem fadia cun senas e clenchs. Eir docters chi han dit cha quai es üna Nebenwirkung, che spetfolg da da chemoterapia. E lura stos al schon esser realistic e dir cha pü co facil es halt uschè, cha quai ha giovà üna ter gronda rolla. Eir uossa amo halt. Na, uossa impraisa a cugnuoscher blera glieud e n'ha veramaing tschüf buns collegs e uossa la plascha a mai uossa simplamaing eir la cità fich bain. E hai. Uossa less eu stübgiar qui eir e perquai nun hai avant da gnir inavo uossa güst. Hvor mange ganger har du fått mat av meg allerede nå? Ganske mange. Skal inn i leiligheten sin. I leiligheten din? Skal du det? Mai vai darcheu bain, ussa n'hai be mo da tour tablettas. Bada mo adüna che la decisiun da schmetter cul passlung d'eira la giüsta e hai. Hai. Ils tschavès sun eir fingià creschüts davo ün pa. Giod veramaing la nouva vita sco student e lavurar daspereprò sco trenader e instructur da passlung. E hai. Uossa uossa vai insü. E m'allegr veramaing sül avegnir. Thank you.